Piloto, quedamos fuera para hacer esa última exhibición final. Hay que dar aplausos, vosotros decidís, así que de los tres nos quedaremos con dos. ¡Aplausos para Raúl Llerena! ¡Aplausos para Edu García! ¡Aplausos para Chris Meyer! Bueno, pues nosotros que estamos aquí escuchando tenemos que decir que se quedan en la final Edu García y Chris Meyer. Aplauso para Raúl Llerena, que para un momentito de la competición, aunque escuchadme, a mí me encanta, Chris, si te parece bien, me molaría que hiciéramos un stream ballet para ver cuál es el mejor truco y poder tirarle un salto y así ya despedimos a Raúl. Buenas noches. Pero la gente sabe lo que quiere un stream, la gente quiere un mejor salto, ¿sí o no? ¿Sí o no? ¡Sonada, sí o no! Dios mío. Raúl, ¿tiramos el wrestling? ¿Sí? Pues venga, vamos a hacer ese mejor truco y continuamos en el mismo orden. Raúl, Edu y Meyer. Así que dentro, chicos, vamos a por ello. Wrestling, cha, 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 cha. Nuestro querido amigo Fran, vamos a verlo. Han dicho que sí quieren wrestling, ¿no? Sí. ¿Estáis preparados? Sí. Yo no estoy, pero vosotros sí o no.